Na tika lom, Teungku, lôn jinoe. Pat tika lôn. Bèk meunan neuduek. Hana galak Abon duek meunan. Cok tika, cok tika. Abon hana galak buet meunan. Duek beujeuet tateumuléh, beujeuet tapeuleueh nafah. Bèk khép. Duek, lôn teuka, lôn teuka. Kadang meunyoe rapat that taduek, han jeuet tapeuleueh nafah, hana mangat taduek. Ha, lôn teuka duek keunoe lom rapat. Beuguru. Wa fil qadimi, tatarabbasu arba'a sinina, tsumma ta'taddu liwafati wa tankihu ghairahu. Qada bizalika Umaru radhiyallahu anhu. Rawahu Malik. Dan sabit pada pendapat qadim. Dan sabit pada pendapat qadim. Menahan diri. Menahan diri, ianya si isteri, ianya si perempuan, akan 4 tahun. Summa, kemudian, beriddah ianya perempuan, bagi wafat dan menikah ianya perempuan akan lainnya suami. Qada, telah menunaikan dengan demikian oleh Umar radhiyallahu an, yang telah merawi akannya oleh Imam Malik. Nyan. Jadi, menurut pendapat kadim, sidroe ureuëng inong nyang hana jeulaih lé keuberadaan suami, apakah suami mantong na atawa ka meuninggai, nyang ka treb gadôh lam peredaran, peu kheueh ka geujak meurantau Malaysia, atawa ka iba lé tsunami dan sebagainya, atawa ka icok lé askar, ka iba lam peunjara dan sebagainya. Jadi, suami nyang ka hana lé meuho keuberadaan, peu kheueh ka meuninggai peue gohlom dan sebagainya, nyan isteri nyan. Nyan hanjeuet meunikah laju ngon gob, meunurot peundapat kadim. Kiban cit geutheun droe geuh 4 thon. Nyan meunurot kadim. Geutheun droe geuh 4 thon, óh lheueh geutheun droe geuh 4 thon, keumudian barô geumeuiddah wafat. Kareuna 4 thon hana cit informasi teuntang keuhidupan, barô geumeuiddah wafat. Óh lheueh geumeuiddah wafat, barô geumeunikah ngon ureuëng agam laén. Nyan lagée nyan nyang ka geupeulaku lé Saidina Umar radhiyallahu anhu. Muphom, kan? Jadi, maka, nyan peundapat kadim. Adapun peundapat jadid ka meunan. Meunyoe peundapat jadid hana batas. Peu kheueh 4 thon, 5 thon, 10 thon, hana. Peundapat jadid ilikot ka lheueh tabeuet, hatta yatayaqqana mautahu, sehingga yakin ianya si isteri akan matenya suami. Berarti pajan yakin? Oh, meuseu yakin 1 thon ka maté, ka keu 1 thon. Yakin keu 5 thon, ka keu 5 thon. Barô yakin keu ka 10 thon, ka keu 10 thon. Nyan meunyoe meunurot peundapat jadid. Adapun meunurot peundapat kadim, 4 thon geupreh. Meunyoe 4 thon geupreh hana beurita keuberadaan suami geuh, walaupun gobnyan gohlom trok bak tingkat yakin ka maté, nyan gobnyan geumeuiddah lé 4 thon nyan. Padum iddah meunyoe kurok-kurok, ai padum iddah maté 4 buleuen 10 uroe. Óh lheueh nyan baru jih geumeunikah ngon ureueng agam laén. Dan lagée peundapat kadim na geupeulaku lé Saidina Umar. Muphom kan? Ya, man. Ya, man. Hana muho informasi nyan, meunyoe awai teungku, rayeuk kemungkinan, karena awai gohlom na telepon. Gohlom na telepon, gohlom na HP. Jadi watée ureueng geujak meuranto hana tateupeue, hana tateu'oh keuberadaan, peue keuna peue hana. Adapun meunyoe uroe nyoe, lawét maju alat komunikasi, setiap waktu tanyoe jeuet tapantau keuberadaan seseorang, kan? Jadi untuk peluang keu teujadi ata nyoe meunyoe jinoe leubeh ubit, keucuali teujadi bala lagée tsunami, ha, bah, atau prang lagée di Suriah, bak meungungsi plueng lam prang dan sebagainya. Atau lagée barosa corona. Ha, corona yang bisa merusakkan negara sampai hana lé komunikasi dan sebagainya, ya. Ha, man. Tapi meunyoe tingkat jinoe takalon hana mungkin hana muho ureueng sabab na HP. Ha. Maka, oh, takalon situasi donya nyoe han jeuet taputuskan 4 tahun. Peue cit payah lagée peundapat jadid. Jan neuyakin geuh, jan neuyakin hana lé lakoe. Ha, man. Karena meunoe, sabab informasi siuroe keu siuroe jinoe kan. Upaya trok 4 thon tajak preh hari. Ya, siuroe keu siuroe. Maka dah yakin keu lam minggu nyan laju, ka yakin keu hana lé lakoe. Telepon lé ngon ka meuninggai, ka inoe ikirém foto. Ikirém foto ka lheueh meubalek ngon ija kafan. Berarti ka yakin keu ka meuninggai. Ka nyan? Ha, hana payah jak preh 4 thon untuk geupastikan nyan punyueng ngon kon. Ka itu memang saham geuh inan. Ha, masa ka yakin ka meukawen jilom. Ha, Wa tuhsabu, dan dihitungkan orang akan masa daripada terputus khabar. Geukira 4 thon dari masa hana lé beurita. Watée hana lé beurita teuntang keuberadaan suami, bak watée nyan geukira 4 thon. Nyang ban. Lakin akan teutapi, taftaqiru ila darbil qadhi, berhajat kepada keputusan qadhi, laha, baginya masa, fil asahi, pada pendapat asah. Meunyoe meunan, fala yuhsabu ma madha qablahu, maka tidak dihitungkan orang akan barang yang telah lalu ianya barang sebelum keputusan qadhi. Ya, jadi, untuk geumulai geukira 4 thon, nyoe watée hana lé beurita, ka putôh haba. Tapi, geusyaratkan berhajat kepada keputusan kadhi. Geujak bak kadhi jak lapor, "Kadhi, lakoe lôn ka hana lé, ureuëng geujak Malaysia nyoe ka hana beurita lé." Oh, meunan. Nyoe geupareksa lé kadhi, soe nan lakoe gata, pulan, pulan. Nyoe gampông jih, kadhi geukirém ureuëng gampông linto. Jak tanyong bak ureuëng syik linto, nyoe sinyak droeneuh jak Malaysia nyoe woe-woe nyoe ka hana lé beurita, hana mupat lé, peumantong pun hana lé. Ka lheueh geupareksa ngon hase peumeuriksaan nyan, lé kadhi geukheun palée, beurati nyan tapreh 4 thon, tham preh 4 thon. Nyan berarti dari inan phon meunan rhot palée kadhi, nyan geukira satu. Sampai 4 tahun kemudian, ternyata memang nyoe hana lé beurita. Nyan aleuh 4 thon baru lewati iddah. Iddah maté lakoe 4 buleuen 10 uroe. Aleuh iddah nyan baru jeuet meukawen ngon gob. Muphom, kan? Nya. Bék golom peue-peue ka kawen laju ngon gob. Lanjut. Dan nyoe jinoe na Hana tateu'oh ukuran. Geubeudôh lakoe geujak u Jakarta, geupeugah ka meuninggai geuh. Padahai keuneuk kawin ngon ureueng laén. Ha, ukuran. Kadang kadhi nyoe harus sesuai dengan keputusan kadhi. Hanjeuet ngon cara geupike keudroe. Wa idza darabaha, dan apabila telah memutuskan ianya kadhi akannya masa. Pajan sesudah zahir hal di sisinya kadhi. Famadat, maka berlalu ianya masa. Fala budda, maka tidak boleh tidak, minal hukmi biwafati, daripada hukum dengan wafatnya suami dan hasil fara' pada pendapat asal. Nyan bantu. Jadi, meunyoe lé kadhi ka geuputuskan hukum bahwa nyoe ka jeuet mulai 4 thon. Hai geuputuskan hukum deungon zahir hal. Ka lheueh geupareksa bunoe. Ka lheueh geujak bak, geupareksa bak keuluwarga, ka zahir hal di sisi kadhi. Artinya, kadhi tidak boleh memutuskan hukum apabila tidak zahir hal, apabila kadhi hana geutrön u lapangan. Oke? Jadi, kadhi harus trön u lapangan, jak pareksa keluarga dan sebagainya. Ka zahir hal, geupeuputohlah hukum lé kadhi. Nyoe ka nyoe, ka jeuet preh 4 thon. Óh lheueh nyan abéh lah masa 4 thon. Óh lheueh abéh masa 4 thon, óh lheueh abéh masa 4 thon, maka tidak boleh tidak lé kadhi geuhukumkan ka maté lakoe. Berarti lheueh ka na 4 thon, teungku kadhi geukhok palée lom. Nyoe ka sah lakoe gata ka maté. Óh lheueh ka geukhok palée ka sah lakoe gata ka maté, barô di ureueng inong nyan dimeuidah maté lakoe. 4 buleuen 10 uroe. Óh lheueh nyan barô ureueng inong nyan jeuet meunikah ngon ureueng laén. Sabab lheueh geukhok palée lé teungku kadhi nyoe ka sah hukum maté lakoe, maka barô teujadi fara' antara lakoe ngon peurumoh. Gampông, gampông, kan? Ya. Jadi na jenjang, na jenjang perjalanan jih. Hanjeuet tajak hukum keudroe dan hanjeuet ngon teungku imum nyan. Kadhi nyan nyang geukheun kadhi mahkamah syar'i, pengadilan agama. Di Indonesia nyoe na dua boh pengadilan di Indonesia nyoe. Na pengadilan negeri, na pengadilan agama. Jadi mahkamah syar'i nyoe, kadhi nyan itamong dalam mahkamah syar'i, pengadilan agama. Jadi keputusan mahkamah syar'i, pengadilan agama, nyan keuh nyan keputusan kadhi. Ya, kan teungku imum. Baik teungku imum han jeuet peugah nyoe ka sah ka meukawen laén. Hana hak teungku imum inan. Teungku imum ureueng weuek-weuek jakeuet kan. Ureueng jak lakée-lakée dara barô kan tukang teungku imum. Kon tukang peuputoh hukum. Maka bun hana bun tem jeuet keu teungku imum. Meunyoe ibi tukang peuputoh hukum nyan bun tem, nyan beurupa. Pakon nak beutôi agama lam gampông, ha? Ha, keu kon nyan tukang tanyoe. Ya, teuh na maté ureueng, maté ureueng, yue arah-arah ék ureueng maté bak tanyoe. Nyan tugaih teungku imum. Hana payah adé tanyoe, bai peubuet lé ureueng laén. Sabab ibi honda plat mirah tu, alah ibi moto plat mirah, tem. Hék jeuet teungku imum. Wal husu, apa kan? Wahal. Ha, nyoe persoalan. Dan adakah tembus oleh hukum dengan fara' hal keadaan zahir dan batin, seperti fasah dengan orang impoten, atau zahir mantong-mantong? Itu dua wajah yang disandarkan keduanya, bahwa Sayyidina Umar radhiyallahu anh, lamma ada semanakala kembali, oleh soe kembali, mafqud, oleh suami yang hilang. Makannahu, menguasai, menguasakan ianya Sayyidina Umar akannya si mafqud, suami yang hilang, min akhdhi zaujatihi, daripada mengambil istrinya. Telah merawi akannya oleh Baihaqi. Jadi na pertanyaan inan. Adakah tembus hukum farak itu zahir batin? Lagée ureuëng fasah, lagée ureuëng inong fasah lakoe nyang teungoh impoten. Nyan ureuëng inong fasah lakoe nyang teungoh impoten, nyan fasah jih teujadi farak zahir batin. Seulama-lama nyan Teungku, hana jeuet meusapat lé. Ya, nyan hana jeuet meusapat lé. Apabila sidroe ureuëng inong geufasah lakoe, peunyeubab jih impoten, atau jab, majbub, atau mamsukh, atau pungo, atau supak, atau budok, lagée geupeugah lam kitab Matan Takrib. Maka ék diingat kitab Matan Takrib. Nah, nyan fasah jih, nyan lahé baten Teungku. Farak jih lahé baten. Artinya, hana jeuet lé meusapat abadan abadin. Muphom kan? Atau keu meunan, farak jih zahir mantong, baten jih hana. Ya. Seucara zahir syar'i jih ka teupisah. Adapun seucara baten, nyan gohlom teupisah. Wallahu a'lam. Nyan na dua boh peundapat. Pakon dua boh peundapat? Geusandarkan sebagaimana Sayyidina Umar radhiyallahu an, gobnyan pernah geujok keukuasaan bagi suami mafqud, suami nyang hilang keumbali geujok keukuasaan keu jak cok peurumoh lom bak gob. Na pernah lagée nyan. Na pernah Sayyidina Umar geutham han geubi. Berarti na dua boh model geupeulaku lé Sayyidina Umar. Ha. Berarti kiban cara Sayyidina Umar watée ka trok iwoe lakoe phon bunoe, geupeurintahkan, geubi keukuasaan, meunyoe gata tajak cok peurumoh nyan, jak cok aju hana peue-peue. Sabab nyan peurumoh gata awai. Maka meunikah lé gob, hana sah nikah nyan sabab ka tawoe gata. Na nyang meunan. Na nyang pernah Sayyidina Umar ka meunan. Oh, hanjeuet lé kai meunikah lé gob. Ma ilôn nyoe kah lôn bi dara barô laén bék susah. Ya, na nyang meunan. Artinya tergantung ureuëng. Sayyidina Umar geupeuputôh huköm sesuai lagée huköm syar'i, hana saban, hana geupeusaré. Ha, nyang mungkin si agam nyang woe bunoe nyang geuyue jak cok peurumoh jih, jih han teungeut meunyoe kon ngon peurumoh nyan. Karena cinta berat. Sampai-sampai bunuh diri, meunan. Mungkin nyang jih si hana galak lé dua. Ha, atau kiban nyang mungkin, wallahu a'lam. Nyan na dua boh peundapat. Karena Sayyidina Umar na geupeulaku bandua. Dan mandua nyan sah lam agama. Nyan.